aroma. Para que se vaya secando. ¿Tienen otra cerveza? Ahí tengo. ¿No quieres una pala tú, sí? No. Ay, no creo que el Pico está más viejo que tú y yo juntos. El talacho que tenga. Uno como este, pero muy chiquito. De nada, no. Here's. Y ya pongo tu mano aquí. En esta parte de aquí. Aquí pongo una de cornetas, una media luna. Y luego le ponemos, entonces le ponemos plantas de estas que son pequeñitas, como las daisies, los poppies. Qué bonitos grandes. Son lirios. Y siempre se secan, pero después vuelven a nacer. Ay, Rubén, vuelven a nacer. Bueno, ese ya no. Solo te digo, así, y este estaba feo. Te voy a traer la leche para atrás, pues me vaya a hacer el valor, ¿no? Mira cómo me está quedando. Sí, le digo, ya está tus platos, no es mío. Ah, es tuyo. Yo pensé que era mío también. Ay, no te lo regalo, pues, para que no lo ahí no vamos a poder hacer una cosa. No, llévate, hijo de la chingada. Todo se queda. Los platos no pueden meter nada. Ellos salen de la mano. Tiene buena mano para vos. Mi mamá. Para el corte de pelo, para las plantas, cuando la gente allá en el Zarzal, con la gente que yo que les presentan, y con madre y no les digo nada. Es que debes de venir siempre conmigo, no que nomás se me compone, no con otra que se me descomponga, gente que no sabe cómo tratar el pelo. Y hay una que te digo que hace mi mamá. Hay una cosa que hace mi mamá. Que es cual. Entonces, nadie más la puede hacer. Y si quiere empezar a ir, nadie tiene que ir cuando si alguien viene y entra, y le hace. Alguien vino a ver lo que estaba haciendo, a ver chino, no me da mucha gente, empezar otra vez a hacer. Sí,
quieren para la 90. Aquí todavía está este flacón. Ahorita lo echo ahí. Harry. Harry. Primero eche el zacate, ¿no? Porque todavía hay mucho zacate. No, O déjame ver si la viene tiene una desocupada. Ah, ¿poco le voy a pedir permiso? abre la puerta. Sorry. Pipi. La otra.
Ana.